Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan. Mari bengket kita ku bas Pekan Keluarga berngi si pepituken. Ope denga si orati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man Dibata, ulu kepentaren, ulu keleng ate ras ulu kerina si nasa. Ate kami, Tuhan, kentisik erlajar kerna KataNdu. Maka KesahNdu si Badialah, si pengasup kami pengangkasa, ras pepankenca bas pusuh perukuren kami. Maka kai si isuraken Tuhan, ngasup kami ngantusisa, ras arah penugu-nugu Kesah Dibata, kami ngasup pe ndalankenca. Ngerana Kam, Bapa, kerna kami anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus, ulu kepentaren kami reh ertoto man baNdu. Amin. Shalom kekelengen Tuhan, gundari mari sipesikap lebe Pustaka Si Badianta, kerna bahan renungenta i bas Pekan Kebaktin Keluarga si pepituken enda, ibuat i bas Kitab Masmur, Masmur 119, ayat 97 seh 104. Iogeken kami man banta, bagenda nina, Kekelengen nandangi undang-undang Tuhan. Lanai tanggung keleng ateku man undang-undangNdu. Kukusur-kusur i bas ukurku gedang-gedangNdu wari. Kerina perentahNdu tetap kuinget katawari pe. E maka pentaren aku asangken imbang-imbangku. Pengertinku ngelebihi pengertin guru si ngajari aku. Erkiteken kupekusur-kusur perentahNdu i bas ukurku, belinen kepentarenku asangken orang-orang tua, erkiteken kuikutken kerina perentahNdu. Kerina perbahanen si jahat kusilahi, sabap kuikutken ateku kataNdu. AturenNdu la kupersilahang, erkiteken Kam jine gurungku. Andiko entebu kal aturenNdu, tebun asangken tengguli. Dat aku kepentaren i bas undang-undangNdu nari, e maka ciga kal ateku, kata la tuhu. Sehna i jenda. Kekelengen Tuhan, sadar kita ntah la sadar, kepeken hal si pemena kal si ipelajari manusia sejak ia tubuh, e me kap sebuah aturen ntah pe hukum. Banci siinget uga pertama sekali Adam ijadiken Dibata, seh maka iberekenNa ka pe Hawa guna jadi pendampingna. Tuhan mereken aturen man bana kerna uga carana ia nggeluh i Taman Eden si iberekenNa man kalak enda duana. Maka lit aturen gelah ula man, ula ipan buah si lit i tengah-tengah peken e. Namun kai si terjadi? Justru pelajaran yang paling menarik kita lihat di pelajaran pertama manusia e me kap bagaimana caranya ia melanggar hukum. Maka labo kita heran, lit sada istilah si populer bas masyarakatta, e me kap hukum dibuat untuk dilanggar. Bagenda me kira-kira si jadi bas kegeluhenta. Maka lit sebuah sada ilustrasi mengenai Agus ras polisi. I bas ciger wari, berkat ate Agus guna ndahi temanna, seh maka lanai ia sabar meriah kal ukurna, maka lanai iperdiatekenna kerna rambu-rambu lalu lintas. E maka terus iterobosna kerna kurang metera akapna jumpa ras temanna. E maka idahna pe lampu merah, tetap ia erdalan secepat-cepatna gelah cepat seh. Maka la iarap Agus i bas perdalanen, reh me sekalak polisi guna menyusul ia, ras bagi biasa menilang ia. Je maka terjadi percakapan Agus ras polisi. Maka isungkun polisi me ku ja sura-sura Agus, iturikenna me. Maka ujungna isungkun polisi enda, engkai maka ia menerobos lampu merah? Apakah dia bisa melihat lampu merah atau tidak? E maka ngaloi Agus, nina, "Iya, Pak, saya melihat lampu merah, tapi sayangnya saya tidak melihat Bapak." Bage me turi-turi ilustrasi kerna Agus ras polisi. Dan sebagian besar kita kekelengen Tuhan hampir seperti Agus. Maka matuhi aturen kerna lit si jadi kebiarenta. Karena kita harus menunggu lit kalak si ngawasisa. Asal saja la lit si ngawasisa, asa bancina adi banci kin ilanggar, maka ilanggarlah. Adi banci kin kita pulah arah aturen e, asa bancina pulahlah. Tapi kekelengen Tuhan, i bas kita mentaati hukum ntah pe aturen si ban manusia saja pe sulit siakap guna ndalankenca. Uga ka ninta matuhi aturen ntah pe undang-undang Dibata si mungkin saja la siidah secara mata jasmani kita. E maka kekelengen Tuhan, ate kami radu ras kita guna mperdiateken bahan renungenta i bas Masmur 119 enda ndai. Ijelasken i bas Masmur enda, maka Masmur 119 enda e mekap sada Masmur si tuhu-tuhu gedang, si paling gedang di seluruh Alkitab. Maka Masmur enda juga dikenal sebagai sastra yang menggunakan sastra akrostik, sehingga menggunakan awalan abjad Ibrani di setiap lapan barisnya. Maka teks yang kita baca, si oge kita sendah, merupakan kelompok ke-13, kelompok ke-13, dengan hawalan huruf Ibrani mem di setiap barisnya. E maka sastra akrostik dibuat untuk menunjukkan kemenyeluruhan topik dalam kehidupan manusia dan alam ciptaan. Ertina, pemasmur dalam teks ini atena ngerana tentang firman Tuhan, ntah pe kata Dibata. Dan i bas bagin enda, pemasmur berfokus ngerana kerna manfaat firman Tuhan, ntah pe hukum-hukum Tuhan i bas kegeluhenta. Maka kekelengen kami, kenapa engkai pemasmur berbicara tentang manfaat undang-undang Dibata e? Karena bagi biasana, manusia terkadang harus menaati atau menyukai firman Tuhan kalau sudah tahu apa manfaatnya. Kita suka satu makanan ketika kita tahu rasanya, nikmatnya, ntah pe kegunaannya. Lit kalak man pangan kerna ntabeh. Lit ka kalak man pangan e kerna tehna ka kai manfaatna, kurang pe tabehna, ipala-palaina kerna itehna kai fungsina guna kegeluhenna. E maka melala kal nge gundari si ndayaken vitamin, suplemen, kai pe, melala nge si nukurisa, la pe ntabehsa pan gelah lit gunana, guna kesehatan, ntah guna kai pe, asal ergunalah. Gundari manusia lanai ndarami nanamna, asal erguna cubaken bage. Jadi kekelengen kami, salah satu yang dibahas bas pustakanta e mekap bagi madu, tengguli. Kita sieteh kal nge, rata nge kita metehsa uga tebuna tengguli, ras uga manfaat tengguli. Adi ngenen mulihi ku bas jaman kalak Israel, maka madu ini adalah madu hutan asli yang sulit dicari, ntah pe langka dan mahal. Namun adi siinget uga Dibata nehken padanNa man bangsa Israel, sanga bangsa Israel itegu-tegu ndarat arah Mesir menuju ku taneh Kanaan, ikatakenNa, "Kubaba kam ku taneh si dem susu ras tengguli," nina. Engkai maka ituriken bagi susu ras tengguli? Susu menggambarkan karena kebutuhan manusia sehari-hari. Ras susu enda iproduksi arah asuh-asuhen, ntah pe sapi. Tentu, adi sapi pe nggeluh je, manusia pe pasti tentu ngasup nggeluh i je. Berarti lit mbal-mbal ingan sapi itu untuk gagat, sehingga adi lit mbal-mbal, tentu lit lau. Enda me gambaren si igambarken Tuhan man bangsa Israel. Lebih asa si ikatakenNa berlimpah madunya. Madu enda sulit kal ngedatkenca dan di tempat-tempat tertentu. Sehingga madu ini juga manfaatnya sangat baik. Semaka nina, banci menyehatkan, satu barang yang langka, satu barang yang mahal, sehingga ketika orang memiliki madu ini, maka dia bisa mendapatkan apapun untuk ketika dia ingin mendapatkan sesuatu, ia bisa nggantikenca atau itukarna alu madu. Enda me si igambarken i je, madu yang manis menyehatkan, bahkan berguna untuk menyembuhkan luka dan menjadi obat, bahkan menjadi pengawet. Itulah manfaat madu. Jadi kekelengen Tuhan, i bas poin pertama, Engkai pemasmur engkelengi kata Dibata, undang-undang Tuhan? Kai nina manfaatnya? Yang pertama adalah firman Tuhan, kata Dibata, undang-undang Dibata membuat erbahanca kalak semakin erhikmat, semakin bijaksana asangken imbang-imbangna nina. Maka adi kita ngikuti aturen, adi kita erdalan bas dalan si enggo itentuken, ada saja tetap peluang untuk mengalami kecelakaan atau tabrakan atau benturan. Labo perban kita tidak berjalan dalam aturan, namun ada-ada saja orang yang melewati aturan, sehingga lit nge adi siidah kita ngadi kerna lampu merah, lit si ngentam sapudi nari. Kerna kai? Kleksonna kita, reh ka rawana. Kai maka la terusken, labo lit motor ntah kereta pe si lewat, kai maka ngadi nina. Kita ngikuti aturen, ia la ngikuti aturen, kita ka entamna. Tapi adi sesuai aturan, siapakah yang bersalah? Tentu mereka yang tidak mengikuti aturan. Sehingga setiap kita si tetap setia ngikuti aturen, tentu terselamatken dari semua musuh-musuh ntah pe imbang-imbang nina pemasmur. Maka poin si peduaken katakenna, man kalak si taat, kalak si engkelengi kata Dibata, maka ia lebih pentar asangken guru-guruna. Jadi sitik ate kami nurikenca, adi guru-guru si igambarken i bas pustaka enda, e maka guru-guru kalak Israel si ngajari i ruang kelas ntah pe ngajari secara formal man anak-anak. Jadi harus siinget maka bangsa Israel sanga ia ngajarken anak-anak e adalah dengan bahasa Ibrani, tentu hanya sekedar menghafalkan kata Dibata e. Jadi la terjeng, la seh ku bas ngangkaisa. Maka nina, kalak si engkelengi undang-undang, pemasmur si engkelengi undang-undang, ia la terjeng, ihafalna saja. Tapi tedeh atina, engkusur-kusursa, ngerenungkenca, pepankenca ku bas pusuhna, seh maka la terjeng ihafalna ayat e, tapi turah pengertina. Maka ia melebihi asangken guruna. Gurunya hanya menghafalkan ayat-ayat per ayat, per pasal, namun sekalak pemasmur si engkelengi kata Dibata e la terjeng menghafal, namun merenungkannya dan memakaikannya bas kegeluhenna. Poin si peteluken, maka katakenna, kalak si engkelengi undang-undang Dibata, ia lebih bijaksana, lebih berhikmat asangken orang-orang tua. Jadi orang-orang tua i jenda imaksudken labo orang tua secara biologis, labo nande bapa secara biologis. Namun orang-orang tua si imaksudken i jenda e mekap orang-orang tua, tua-tua yang selalu ada di depan sada ingan si isikapken biasana ingan diskusi, i je me inganna mendiskusiken kata Dibata dan berdebat di tempat itu. Karena pengenalan karena Dibata, pengenalan karena kata Dibata. Seh maka orang-orang tua maksudna e, e mekap kalak si memang iangkana kata Dibata. Namun terjeng icakapken, iperdebatken, idiskusiken. Namun pemasmur ngatakenca, "Aku jauh lebih berhikmat asangken tua-tua enda," nina. Maksudna kai? Ia la terjeng nggit mendebatken, tidak mendiskusikan, tapi lebih asa si makeken kata Dibata. Seh maka, arah kata Dibata enda banci siidah uga ulih i bas kita engkelengi kata Dibata. E maka i ayat-ayat berikutna, maka kai nina, "Kusilahi perbahanen si jahat. La ngena ateku kata si la tuhu." Seh maka adi kunanami uga kin engkelengi kata Dibata e tebun asang tengguli. Mari cuba siukuri, tengguli saja, madu saja sudah cukup manis, bagaimana lagi lebih dari madu. Berarti ada kesehatan, ada ketenangan, ada kemahalan, sehingga lit kemalemen ate man kalak si engkelengi kata Dibata. E maka kekelengen kami, ise si engkelengi kata Dibata, tentu lanai lit bas ukurna guna erbahan si jahat. Lanai lit bas ukurna sura-surana guna ngukurken si la mehuli kerna kalak si deban. Kai si mehuli, kai si tuhu-tuhu si berguna, e si masuk ku bas kegeluhenna. Bagi nina Paulus i bas ogenta man perpulungen i Pilipi, maka kai si berguna, kai si mehuli, e lah belasken, e ukurken. Kerna kai? e tuhu-tuhu banci mpengaruhi kegeluhenta ras isi jabunta. Maka arah Masmur enda ituduhken, adi secara logika, sangat sulitlah kita selalu menang dari musuh. Sangat sulitlah kita bisa lebih pintar dari guru. Sangat sulitlah kita lebih bijaksana dari orang-orang tua karena pengalamannya yang luar biasa. Namun nina, kai si anggap sulit, kai si la mungkin menurut doni enda, menjadi mungkin ketika kita erkeleng ate man undang-undang Tuhan. Kai si la mungkin, e pe jadi mungkin. E si idah kita i bas bahan invokasionta, karena anak-anak si kitik pe enggo lanai ia mbiar, lit i sekelewerna nipe si erbisa. Enda me gambaren hari perdamaian itu, bahwa anak-anak manusia akan bermain dengan ular-ular. Kerna kai? Enda me masa-masa kita ersikap guna ngalo-ngalo Raja Dame e bengket ku bas Advent si pertama. I bas kita bengket ku bas Advent e, kai si harus sipesikapken? E me kap harus kita engkelengi Kata Dibata. Maka nina bas sada lagu, "Kecaplah dan lihatlah, harus sinanami, maka sieteh uga tebuna, amin pe pagit awal mulana, tapi ujungna pasti si dat si mehulina." Maka kekelengen Tuhan tek kita, maka keluarga menjadi inganta guna ngenanami uga kin keleng ate Tuhan, ras keluarga menjadi inganta guna nehken uga kin tebuna keleng ate Tuhan e man banta ras isi jabunta. Bage pe, arah pekan keluarga enda iingetken, tebuna tengguli e la terjeng guna kita, tapi pe guna sekelewetta. Maka Tuhanlah si masu-masu katana, guna tetap kita ngerembakken diri kempak undang-undang Tuhan, erkeleng ate man Kata Dibata, sama ka sigejapken uga ulina rancangen Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Tuhan si masu-masu kita, ras kita ertoto. Malem kal ate kami, Tuhan, la kal sirangindu kami. Sama ka ipeatan Tuhan kami bengket ku bas pekan kebaktin berngi si pepituken enda. Seh kal tebuna adi kami nggeluh ngerembakken kempak Kam, Tuhan. Maka ola kal sirangi kami, tegu kami tetap, sama ka tetap ertedeh ate kami, la terjeng mempelajari katandu, tapi pekusursa pe bas ukur kami ndalankenca, sama ka idah kami me si la mungkin pe akap doni enda imungkinken Tuhan bas kegeluhen kami. Enda me kami, Bapa, reh kami arah AnakNdu, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, kami reh ertoto man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Amin.